Фи махуэ фӏыуэ ди Адыгэ каналым еплъхэм. Нобэ хэкум дыдэс, дыщыӏэс, хьэщӏапӏэ дыкъэкӏуащ Red Media студием Емкуж Анзорэ и дей хьэщӏапӏэ дыкъэкӏуаси, ди гуапэу дызэхуозэ, ди интервьюр къэтщтэну ди мурадщ. Уи махуэ фӏыуэ, Анзор. Нэхъыфӏыжу, ди адыгэ лъэпкъ, фыкъеблагъэ, ди гуапэщ фыкъызэрыкӏуар. Укъызэрыкӏуар, Нарт, си гуапэу дызэхуэза, дызэрыцӏыхуа. Нэхъыбэрэ фыкъакӏуэ, нэхъ щӏэх-щӏэхыурэ фыкъакӏуэ, дызэрыщӏэмэ нэхъыфӏ. Тхьэгъэзэгъэпхъуэху. Дэри ди гуапэщ, Анзор. Мо биографие тӏэкӏу къыджывӏэт, хэт Анзор, дэнэ щыщ? Къэбэрдейм щыщ сыкъалъхуа, сопсэу. Лэжьыгъэ тӏэкӏу сощӏэ сэ зэрыжаӏэу. Джылахъстэнейм сыкъыщыхъуа, сыкъыщалъхуа. Мыткӏэ иджыпсту Налшык сыдэс, Москва, Мэзкуу сыщеджа, режиссурэ ӏуэхум сыщеджа. Театрым ӏуэху щызощӏэ, сыщолажьэ, киноми, мис студие къызэӏутхауэ, киноми ӏуэху щыдощӏэ. Дахэс, дахэс. Фэ иджыпсту режиссер ӏуэхугъуэ къэпщтауэ щытщ, араӏэ? Ди гугъэ. Мис театрым фыщолажьэ, фыщылэжьауэ щыта. Къыджывӏэт дауэ щыта фи ӏуэхухэр? Дылэжьауэ щытакъым, дыщолажьэ. Иджыри фыщолажьэ. Нтӏэ, адыгэ театрым, адыгэ театру мыдей хэкум дыщиӏэм щызгъэувауэ спектакль щокӏуэкӏ. Къэбэрдей театрым, Шэрджэс театрым, Майкъуапэ, Адыгей, Адыгей Республикэм, Адыгэ театрым. Си гуапэу зэкӏэми псоми садэлэжьа, ӏуэху ядызощӏэ, сфӏэфӏщ, фӏыуэ солъагъу. Къапщтэу щытмэ, нэхъ тегъэщӏауэ сызыхуеджари а театрэ ӏуэхура, театр режиссер, режиссер театрэ ӏуэхуращи, нэхъ сигу бгъэдыхьу, нэхъ сфӏэфӏу, нэхъ си псэ къищтэу лэжьыгъэхэм ящыщщ театрым щылэжьэнри нэхъ си псэм къещтэ. Ар уэ мис театрым пьесэм утебгъэувауэ щыта. Къыттепсэлъыхьыт абы Ар, ну, къапщтэу щытмэ, мыдей Къэбэрдей театрым сабийхэм хуэгъэзауэ адыгэ таурыхъым ипкъ къикӏауэ Мыщэ и къуэ Батыр сабийхэм щхьа згъэувауэ мис иджыпсту екӏуэкӏ адыгэ театрым. Сабийхэр жыпӏэу щӏыжытӏэ къапщтэу щытмэ, сабийхэм дей къыщыщӏэдзэнуи къызолъытэ сэ псори. Уи гъэсэнри, уи гъэсари, уи лъэпкъым и къэкӏуэнри, уи лъэпкъым и дуней тетыкӏэнри зэрыщытынри псори сабийхэм епхыжауэ щытщ. Сабийхэм нобэ яхэплъхьа губзыгъагъэ, нобэ яхэплъхьа пхухэлъхьэу щытмэ, нобэ яхэплъхьа гупсысэращ уахътэм кӏэрахъуэмэ, зэманыр дэкӏмэ къуитыжыну щытри, нэхъ тегъэщӏауэ лэжьэну къыщохъу. Абы ипкъ иткӏэ Мыщэ и къуэ Батыр жыхуиӏэ адыгэ таурыхъым и купщӏэ хэту ар дгъэувауэ иджы щокӏуэкӏ ар. Абы къыщынэмыщӏауэ комедие жыпӏэу щытмэ, Хьэпэщыпхэ, абы къыщынэмыщӏауэ драмэ жыпӏэу щытмэ, Блэкӏам къэгъазэ иӏэкъым, Анэр нэм хуэдэщ. Мис апхуэдэурэ Къэбэрдей театрым щызгъэува, абы къыщынэмыщӏауэ ӏутӏыж Борис итхауэ гупсысэ новеллэ Шэрджэс театрым, абы къыщынэмыщӏауэ Адыгэ Республикэм, Адыгейм, Майкъуапэ Гуащэмыдэ и нысэхэдэкӏэ жеӏэри, ари комедиеу абдей щызгъэуващ. Абы къыщынэмыщӏауэ мировой классикэ къащтэри, Кровавая свадьба лъыщӏэж адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ, ари Майкъуапэ щыдгъэува адыгэбзэкӏэ мо испан хьэлымрэ адыгэ щэнымрэ зыхэлъу, зыхэпщытауэ, мис апхуэдэу дгъэувауэ, ари репертуарым хэтщ театрхэм. Уэ сабийм щхьэкӏэ театр къызэбгъэпэщауэ щыта. Гугъу щыта, хьэмрэ дауэ еплърэ цӏыхухэм нэхъ цӏыкӏухэм яни упсалъэу нэхъ тыншу щыт, хьэмрэ нэхъ гугъу щыт театрымкӏэ? Театрымкӏи. Театрымкӏэ. Залым къэкӏуа нэужь уепсэлъэну нэхъ тыншщ, ауэ залым къэпшэну, театрым къэпшэну нэхъ гугъущ. Жыпӏэу щытмэ, уэ театрым сценэм укъытеувэу, сценэм утету зыгуэр цӏыхум щажепӏэкӏэ, ари къалэнышхуэ уи пщэм дыболъхьэж. Сабийхэр зыгуэрым хуэзгъэущиин, зыгуэрым хуэзгъэсэн, зыгуэр езгъэлъагъун жыпӏэу къыщыпщтэкӏэ, уэ жэуапищэ птын хуейуэ къыкъуокӏ абы. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, унэм ущӏэсу уи сабий уепсалъэр, уи сабийм упщӏэ къыщит къохъу, жэуап щомыгъуэту, абы ептыжын жэуап. Мыдей сабиищэ, сабий щитӏ, щищ, щиплӏ къэкӏуауэ зэгъусэу къыщоплъ къохъу. Абыхэм ягу ирихьыныр къыхэпхыу, абыхэм ягу ирихьыну бгъэуву, итӏанэ нобэрей гъащӏэ къызыкъекӏуэкӏым интернет, интернетым цӏыкӏуи ини псори зыӏэпишауэ щытщ пэжкъэ, интернетым гъэщӏэгъуэн куэд илъщ, мыхъумыщӏэ куэд илъщ, гъэщӏэгъуэни куэду илъщ нэхъыбэу, Тхьэм и шыкуркӏи. Мис абыхэм къащхьэщыкӏыу, мис абыхэм ефӏэкӏыу, сабийхэм ягъэщӏэгъуэну зыгуэр ебгъэлъагъуныр мыдей щылъкъым иджыпсту. Уэрэ сэрэ дызэныбжь, уэрэ сэрэ зы лъэхъэнэм дыкъыщыхъуауэ дыкъокӏуэкӏ. Уэрэ сэрэ ди гупсысэ зытехуэу зы лъэныкъуэкӏи къокӏуэкӏ, ауэ мо сабийхэр дэ ди щӏэблэм я дуней еплъыкӏэ нэгъуэщӏ, я дуней еплъыкӏэ нэгъуэщӏ, я ӏэмэпсымэ дунейм зэреплъыр нэгъуэщӏ. Арщи, ахэр къэпшэн щхьэкӏэ театрым абыхэм я бзэкӏэ упсэлъэн хуейщ. Абыхэм я псэлъэкӏэкӏэ уепсэлъэн хуей, яфӏэгъэщӏэгъуэну зыгуэр жепӏэн хуей. Жумыӏэрэ яфӏэгъэщӏэгъуэну? Дакъикъипщӏ щӏэсыну, дакъикъэ пщыкӏутху щӏэсынура? Акӏэ псалъэмакъ емыдаӏуэу, сэ сщӏыра къыздахьа телефоным хэсу, зыгуэру, фӏэмыгъэщӏэгъуэну, ари гугъущ. Сыхьэтрэ ныкъуэкӏэ, сыхьэткӏэ сабийр а зы шэнтым ибгъэтӏысхьу ибгъэсыныр мыдей щылъкъым. Ар Актерхэми псоми яӏыгъщ, я джэгукӏэ, сытым, зыгуэрым. Театрыр псэ зыхэт, псэ зыхэт ӏуэхугъуэщ. Ар аращ театрым илъэсищэ, илъэсищитӏым щӏигъуауэ цӏыхухэр щӏызыӏэпишэри. Модэу къапщтэрэ телефонкӏэ, модэу компьютерым бгъэдэтӏысхьэрэ уеплърэ, театрым укӏуэрэ ущӏэтӏысхьэрэ цӏыху псэ зыӏутхэм псэ А театрым, а сценэм къыщыхъум зэрыхалъхьэмрэ ар шурэ лъэсрэ и зэхуакущ. Мис ар, мис абы къешэ цӏыхур. Пэжщ. Мо Анзор Редра Медиа теухуауэ къыджыфӏэ. Ар студио къэӏухауэ щыт, ари езанэу щыту Кавказым хэлъу, адыгэм, адыгэ, yani хэкум дэсхэм ящыщ Нтӏэ, езанэу мыр ябж, араӏэ? Нтӏэ, пэжщ. Ар мыр нетӏэ зэрыжысӏащи, Москва сыщеджа, сэ Москва сыщеджа, сыщылэжьа. Ар къэзухри мыдэ хэкум Къэбэрдейм къэзгъэзэжа иужькӏэ театрым ӏуэху щыщу, театрым щылажьэм къыщынэмыщӏауэ цӏыху нэхъыбэм, адыгэ зиӏисыр, цӏыху нэхъыбэм ди дуней тетыкӏэ, ди дуней еплъыкӏэ езгъэлъагъумэ, си гум сызэрихуэу, си псэм сызэрихуэу ауэдэу щытщи, абы ипкъ иткӏэ си мурад, си гугъуэт, си хъуэпсэгъуэт киностудие, студие къызэӏусхынуи, мис Тхьэм и шыкуркӏэ ди ныбжьэгъухэм сэрэ дызэгухьэри къызэӏутхащ мыр. Мыр къыщызэӏусхым Шумахуэхэ Арсен къыздэӏэпыкъуа, абы къыщынэмыщӏауэ мис иджыпсту къыддэлажьэ Къэрмокъуэ Аскер, Хьэкъул Ратмир, Тлуп Ислъам, Тӏэхъу Артур, Тен Ася, мис ауэдурэ мокӏэ кино тетхыну щытмэ, Хъуажэ Аминат Адыгейм щыщу, абы къыщынэмыщӏауэ модэ Шапсыгъ лъэныкъуэкӏэ тенджыз ӏуфэмкӏэ щыпсэу бжьэдыгъу шапсыгъхэм къахэкӏауэ си ныбжьэгъу фӏыуэ слъагъу Чыч Асчэр, адыгэ щӏалэ. Мис ауэдурэ мыдэ мыдей хэкум апхуэдэ студие къызэӏутхауэ догъэлажьэ, ӏуэху идогъащӏэ. Тхьэм и шыкур, Тхьэм и шыкуркӏэ. Тхьэм фигъэхъулӏэ. Упсэу. Мо Анзор иджыпсту куэд щӏауэ, куэд мыщӏауэ кино зыгуэрэ пщӏауэ хьэзыру щыту абы тепсэлъыхьынумэ сыт къыджепӏэн? Иджыпсту кино адыгэбзэкӏэ хей жыпӏэм, урысыбзэкӏэ невиновен, инджылыбзэкӏэ not guilty жыпӏэу щытмэ, ауэдэ цӏэ иӏэу тетха кино. Мыр дыухащ, зэпэщащ, Тхьэм и шыкуркӏэ хьэзырщ. Мазитӏ, мазитӏрэ ныкъуэкӏэ. Тхьэм жиӏэм дунейм къытехьэнущ, иджыпсту фестивалхэм яужь дитщ, фестивалхэм къыщекӏухь кином. Кинор мис мыдей, уэ плъагъу студием дей щытщӏа, щыдухуа, щыдуха, Къэбэрдейм щытетхащ, Адыгейм щытетхащ, Шапсыгъ лъахэм щытетхащ, Бжьэдыгъу къалэ, Краснодар, Москва, Мэзкуу щытетха, ахэр псори Шэшэным щытетха, ахэр псори зэхэплъхьэжмэ, зы сыхьэтрэ ныкъуэкӏэ екӏуэкӏ нобэ адыгэм и гъащӏэм, адыгэр мы дунейм зэрытепсэукӏым, адыгэр зы лъэныкъуэкӏэ гугъуехь гуэрхэр и пащхьэм зэрилъым теухуауэ щыту жыпӏэ хъуну ӏуэхугъуэ теплъэгъуэу сэ къызолъытэ. Дунейр Сэ зэреплъымкӏэ, сэ си закъуэ си закъуэ зэреплъым къыщынэмыщӏауэ, лъэпкъышхуэ, лъэпкъышхуэ, лъэпкъышхуэрэ зыхэт лъэпкъышхуэм къыщынэмыщӏауэ, лъэпкъ цӏыкӏуи а лъэпкъышхуэм яхэсу мэпсэу. Пэжкъэ? Мис къапщтэу щытмэ, мыдей хэкум дисщ, Урысейм, къэралыгъуэм дыхэту, дэ допсэу, дыдогъуэгуракӏуэ. Адыгэм къыщынэмыщӏауэ мыдкӏэ Шэшэн жыпӏэми, Дагъыстэн жыпӏэми, Къущхьэ жыпӏэми, сыт хуэдэ лъэпкъри лъэпкъ цӏыкӏуу щытщ. А лъэпкъ цӏыкӏур мо лъэпкъышхуэм зэрыхэсым, зэрыгуэсым, зэрыхэзагъэм, зы лъэныкъуэкӏэ гугъу зэрехьым, зэрыхэзэрыхьыжым, Хэмызэрыхьыжын щхьа уи хабзэ, уи бзыпхъэ, уи бзэ пхъумэн хуейуэ зэрыщытым. Мис а лъэныкъуэмкӏэ уеплъу щытмэ, мис ауэдэ гупсыси хэлъу щытщ кино тетхам. Ар дапхуэдэ къэрал иреху, сыт хуэдэми, мес мокӏэ Иордание жыпӏэми, абыкӏэ хьэрыпхэм яхэсщ. Пэжкъэ, нэгъуэщӏ лъэпкъ зыбжанэ. Адыгэхэри абыхэм яхэсщ, мыкӏэ Тыркум жыпӏэми ауэдэу яхэсщи, псори, псори адыгэм и псалъэжь игъащӏэм, зи гупкӏэ исым и уэрэд жыӏэ, жеӏэри. Зи гупкӏэ исым и уэрэди жыпӏэнущ, ауэ уи уэрэдри пщыгъупщэ хъунукъым, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, хэт и гупкӏэ уисми. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, абы къикӏкъым зыгуэрым уезэуэн хуейуэ, зыгуэрым уефыщӏэуэн хуейуэ, зыгуэрым пэщӏэувэн хуейуэ. Уи бзэ пхъумэжыным, уи хабзэ пхъумэжыным, уи дуней еплъыкӏэ, уи дуней гупсысэкӏэ пӏыгъыжыну щытмэ, ӏэщэ, фащэ, фащэ ухуейщ, ауэ ӏэщэ ущыхуей, ухуей зэпыту щыткъым. ӏэщэкӏэ ди лъэпкъ, ди бзэ, ди хабзэ тхъумэжыну уэри сэри дощӏэ. Ди адэжьхэм я адэжьхэр, я адэжьхэр мы къекӏуэкӏахэм илъэсищэрэ ныкъуэрэ япэ, илъэсищӏрэ щыӏащ апхуэдэ зэмани щыӏэ. Абы кърикӏуари дощӏэ, зыбгырыпхъа хъуа ди жагъуэ зэрыхъунщи ди лъэпкъыр. Зы лъэныкъуэкӏэ. Ауэ мыдрей лъэныкъуэмкӏэ къапщтэу щытми, зы мыхьэнэ гуэр иӏэу къыщӏэкӏынущ абы Алыхьталэм ауэдэу щиухакӏэ дэнкӏи щыпсэу. Дауэдэ къэралми щопсэу иджыпсту адыгэхэри, ар къэдгъэсэбэпын хуейуэ сэ къысщохъу, дызэрыщӏэн хуейуэ. Иджыпсту дэнэ ущыпсэуми, дэнэ щӏыпӏэ ущыпсэуми, мыхьэнэшхуэ уи лэжьыгъэм теухуа, уи пщӏэм теухуа уиӏэу сэ къысщыхъукъым. Ухуейщ дауэдэу дэнэ ущымыӏами хэкум ущыпсэуну, дауэдэу умыпсэуами хэкур зымылъагъурэ я нэпсыр къежэхыу лӏэж куэди щыӏэщ. Ауэ дэ иджыпсту гурэ псэкӏэ дызыпыщӏа нэхъ мэхъу. Мис иджыпсту дэ къапщтэу щытмэ, прямой эфир жыпӏэу мы щӏэбгъэнамкӏи дызыпыщӏа мэхъу. Уэрэ сэрэ мыбдеж сопсалъэ, мис шэджагъуэ хъуа, сыхьэтитӏ хъуакъым иджыри. Уэрэ сэрэ мыбдеж дызэрыщыпсалъэм хуэдэу адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ мы дунейм тетхэр Фейсбукым ихьэм, фи каналым ихьэу щытмэ, дыкъалъагъуну, дызэхахыну. Мис ахэр ӏэмэпсымэ, сэ жыхуэсӏэр, мис а ӏэмэпсымэхэр къэгъэсэбэпын хуей, зэрыщӏэн хуей, зэрылъытэн хуей, дэнкӏэ ущымыӏэми, ӏэщэкӏэ, къарукӏэ ауэдэ зэману къэслъытэкъым сэ иджыпсту. Иджы ауэдэу узыпэщӏэуви, зыупэщӏэуви хъунукъым зыми. Акъылкӏэ, гупсысэкӏэ, дуней еплъыкӏэкӏэ, уэ уи дуней еплъыкӏэ умыгъэкӏуэду дунейм утетын хуей, зэманым удэгъуэгурыкӏуэн хуей. Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ, жиӏащи, зэманым декӏун лъэпкъыфӏ, лъэпкъ лъэщ Алыхьым дищӏ. Амин, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэзэпхъуэхъу, Анзор, дахэ дыдэу жыпӏащ. Мо кином теухуауэ тӏэкӏу дызэпсэлъыхьын жыпӏамкэ. фестивалхэм фыкӏуат фи фильмри. Ари Канадэм щыӏа, Мэзкуу щыӏа жыпӏа. Дауэ еплъа мы кино? Нтӏэ, мыр мы илъэсыр икӏыху къахэсхьэнкъым жысӏат цӏыхухэми, иджыпсту Сыкӏэрыбубыдауэ блынджабэм ари жызыбогъэӏэ. Дыщыӏащ. Канадэм дыщыӏащ. Канадэм мы ди япэ киноращ. Япэ кином теухуауэ тыгъэ хэха щыӏэти, а тыгъэ хэхар успешный дебютыр адыгэбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, щӏэдзапӏэфӏ хьэмэрэ дауэ дызэрыжыпӏыныр? Апхуэдэ, апхуэдэ диплом къыдата. Мыдкӏэ Израилым щыдгъэлъэгъуащ абыкӏэ диплом, диплом финалиста и къыдата. И кӏэм дынэсауэ, нтӏэ, кино къагъэлъэгъуахэм я нэхъыфӏищым дыхэхуауэ апхуэдэ диплом къыдатыжа. Мыдкӏэ къапщтэмэ, Мэзкуу, абы къыщынэмыщӏауэ Карелием, Ахэри ара, Карелием кино тезыххэм, къэралым исхэм я саугъэт, я тыгъэ къыдатащ. Мыдкӏэ мис махуитӏ япэ Воткинск жери Сыбыр лъэныкъуэкӏэ абыкӏэ щекӏуэкӏам сэ иджыри слъэгъуакъым а тхэлъымпӏэр, ауэ интернеткӏэ къытхурагъэхьыжа абыи етӏуанэ увыпӏэ кино пщыкӏутхум Урысейм щекӏуэкӏам къыщытхьауэ ари къыдатыжын хуейуэ, къытхурагъэхьыжын хуейуэ щытщ. Нэгъуэщӏ зыгуэрхэри иджыпсту япэ дищу жытӏынкъым, шы къамылъхум уанэ телъхьэнкъым, тлъагъумэ иджыри дыхуэзэнщи, дытепсэлъыхь. Дыщогугъ Тхьэм жиӏэмэ, фи ӏуэхур дахэу зэрыщытри. Тхьэм жиӏэм, упсэу. Ари адэкӏэ нэхъ нэхъ кууэ кӏуэну, нэхъ дахэу щыӏэну Тхьэм жиӏэмэ. Анзор, мо Адыгэ хьэлыр дауэ щыт хэкум дэсхэр, адыгагъэм теухуауэ, мис адыгэбзэр, адыгэ хабзэр. Апхуэдэу псалъэ тӏэкӏу къыджепӏэну. Къаруушхуэ щӏэлъщ а уи упщӏэм. О, нэхъ кӏэщӏу Нэхъ кӏэщӏу жыпӏэмэ. Фӏыуэ щыӏэр пщӏэрэ? Хэку дызэриӏэрэ? Фӏыуэ щыӏэр Хьэм Тхьэм и фӏыщӏэ. Хамэ къэрал дэнэ цӏыху щыӏэ къэкӏуэжыну хуейхэр къызэрыкӏуэжыфынур, къэӏэпхъуэжыну хуейхэр, къэкуэшыжыну хуейхэр, къэкуэшыжыну хуэмейхэр, къэӏэпхъуэжыну хуэмейхэр къакӏуэу я нэгу зрагъэужьу заплъыхьу, Ягурэ я псэрэ щагъэтӏылъу зы тхьэмахуэ тхьэмахуитӏ щыӏэу мокӏэ я унагъуэкӏэ, зыхэс лъэпкъ, зыхэс къэралыгъуэм зэрагъэзэжынурэ щэрэ. Мис ауэдурэ зэрыщытыр абы и лъэныкъуэкӏэ фӏыщ хэкур. Си жагъуэ сэ къапщтэмэ, сэ сэ сыкъапщтэу щытмэ, фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу. Сэ сабийхэр еджапӏэм щысшэм, сэ щӏыпӏэ щысшэм, абыхэм я ахэр зэпсалъэ, я ныбжьэгъу, я щӏэблэр и ныкъуэр нэхъыбэ мыхъуу щытмэ, адыгэбзэр яӏэщӏоху. Адыгэбзэр яӏэщӏоху. Ар мыдей къалэм дэсхэра жыхуэсӏэр. Мокӏэ къуажэм дэсхэр куей зэбгрыдзауэ мыдей Къэбэрдейм ис, мокӏэ щыпсэу адыгей шэрджэсхэм ахэр Тхьэм и шыкуркӏэ адыгэбзэ яӏурылъщ, адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Сэ къуажэм сыкъыщыхъуа, къуажэм сыкъыщалъхуащи, абыкӏэ сыкӏуэжа нэужь, сэ згъэщӏагъуэрэ иджырихэми сабийхэр щызэпсалъэкӏэ Куэд щӏауэ къэзымыгъэсэбэпа псалъэ гуэрхэр сабийхэм къажьэдоху. Абы щхьэкӏэ согуфӏэ. Хэкур абыкӏэ фӏы пхъумэжыну уи бзэр, уи хабзэр пэрыуэ щыӏэкъым, сэ сщӏэ зыгуэркъым, схъумэжарэт жыпӏэу щытмэ, сӏыгъыжарэт жыпӏэу щытмэ. Апхуэдэу еплъыкӏэ зиӏэр нэхъыбэу щытыну Тхьэм солъэӏу сэ. Апхуэдэ еплъыкӏэ схъумэжарэт, си хабзэ згъэбэгъуарэт жызыӏэу. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, си жагъуэ зэрыхъущи, куэд къыхохьэ иджыпсту адыгэбзэр ӏэщӏыб жысӏэу сыхуейтэкъым ауэдэу жысӏэну, ауэ ӏэпэдэгъэлэл ящӏу. Махуитӏ махуищ япэ си ныбжьэгъу гуэрым сепсэлъа, абыи сабиитӏ иӏэщи, а щӏалэм къызжиӏара, зыр адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, зым адыгэбзэкӏэ сепсалъэкъым, жи, сыт щхьа жысӏащи. Сыт зэрищӏынур, дэнэ здынэсынур, жеӏэ, адыгэбзэ абы къызжеӏэри. Абдей къыщыщӏэдзауэ си ныбжьэгъужкъым ар иджы. Упсэу, Анзор. Мо фи мурадхэр дауэ щыт? Дэнэ феплърэ? Кином фыухами? Ди мурадхэри. Нэгъуэщӏ зыгуэрхэми доплъэ, дыхуоплъэ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри тщӏыну ди гугъэщ. Нарт, ауэ иджыпсту ахэр жысӏэнкъым, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, сфӏэфӏкъым абыхэм сымыщӏам сытепсэлъыхьыну. Тщӏар мыра, мис кинор диӏэщ, кино ди ӏэмыщӏэм илъщ, мыхэр къэдгъэлъэгъуэну си гугъэщ. Иджы адыгэ псом дунейм тетым зыхузогъазэ, Иордание щыӏэми, Сирием щыӏэми, Тыркуем щыӏэми, Хэкум исми, Дыкъэзылъагъу, къыдэплъхэм псоми захузогъазэри сыныволъэӏу, жызоӏэ. Зи ӏуэху хуэхъу, зи уахътэ, зи зэман зыхузэгъэпэщхэм фыкъакӏуэу феплъыну. Мыткӏэ инджылыбзэкӏэ кинор къэдгъэпсэлъащ, урысыбзэкӏэщ кино зэрытетхар, инджылыбзэкӏэ къэдгъэпсэлъащ, адыгэбзи хэтщи, ныкъусаныгъэ къыхэкӏыну сэ къысщыхъукъым. Амман къыщыдгъэлъагъуэми, дэнэкӏэ къыщыдгъэлъагъуэми, фыкъыддэӏэпыкъум, къыддэӏэпыкъуфынур, къэдгъэлъэгъуэным къыддэӏэпыкъуфынум зыкъытщӏагъэкӏуэну хамэхэсхэм, нэгъуэщӏ къэралым щыӏэ адыгэхэм, хасэхэм захузогъазэ иджыпсту сыныволъэӏу, зыкъытщӏэзыгъэкъуэфыну, къыддэӏэпыкъуфынухэм мис къэфтхыну, дызэрыщӏэну, Адыгэ ТВ-мкӏэ Нарт фоцӏыху псоми, абы и лъэныкъуэкӏэ, абырэ сэрэкӏэ дызэпыщӏа хъумэ, си гуапэщ. Мыдэ мыдей мазитӏ, мазитӏрэ ныкъуэ дэкӏыу щытмэ, хэкум къыщыдгъэлъэгъуэну Тхьэм жиӏэм. Абы иужькӏэ гъатхэм, гъатхэпэм етшэжьэну си гугъэщи, апщӏондэху зэманыр мазитӏыр къапщтэу щытмэ, махуитӏым хуэдэу блэлъэтынущи, зэман дымыгъакӏуэу дызэрывгъащӏэ. Тэмэм, тэмэм. Аращ, нтӏэ, дэри апхуэдэу тщогугъщ, Анзор, фи кинор адыгэхэм дэнэ дэсми, диаспорэм щыӏэми, хэкуми дэсхэми яплъыну, ягъэф, яни ягу ирихьу апхуэдэу тщогугъ, Тхьэм жиӏэмэ, апхуэдэу хъунщ. Тхьэм жиӏэ. Анзор, мо псалъэ и кӏэм де зыгуэр къыджефӏэн ди еплъхэм Адыгэ ТВ-м ди программэ хэкум. Вжесӏэнущ си гуапэу. Согуфӏэ, согушхуэ, мис Нарт хэкум укъакӏуэжу, хэкум укъакӏуэрэ мыткӏэ ди артистхэр, ди ӏуэхущӏэхэр, бизнесменхэр, моткӏэ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи цӏыхухэм лъэпкъым хуэлажьэ, лъэпкъым телажьэ, зи унагъуэ зыгъэшхэж, зи унагъуэ зыпӏыж, абыхэм уепсалъэурэ Хэкум исхэр диаспорэм щыпсэухэм къазэребгъэцӏыхур, хэкум и дуней тетыкӏэ, хэкум и псэукӏэ, мокӏэ аткӏэ диаспорэмкӏэ щытепхауэ, ауэ ди нэхъыбэ дыгъэлъагъу. Абыхэми, ахэри ди щӏэщыгъуэщ, ахэри тфӏэфӏщ, абыхэми деплъыну. Мис апхуэдэу иджыри зэ жызоӏэри, мис мы ӏэмэпсымэ мы къагупсысауэ иджыпсту мы дуней псор зыпызыщӏэр, Къэдмыгъэсэбэпыныр ар емыкӏущ, къапщтэу щытмэ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, преступление жыхуиӏэна хъунукъым къэдмыгъэсэбэпу. Дыщиӏэкӏэ, сфӏэфӏщ Адыгэ ТВ зэрыщыӏэр, Адыгэ телевидение зэрыщыӏэр, Адыгэ сайт зэрыщыӏэр, абыкӏэ зыпыщӏа зэрыхъури ӏуэхушхуэ ивохьэкӏри, Тхьэм фыхущӏигъэхьэ, Тхьэм къыфхузэпищэ, Тхьэм фӏыгъуэу мы дунейм тетыр къыфхуищӏэ, адыгэ цӏыхуу мы дунейм тетым Я мурад къехъулӏэну сэ солъаӏуэ, я мурадыфӏ къехъулӏэну солъаӏуэ. Цӏыхуу мы дунейм тетыр адыгэу мыхъуу-щэ, адыгэм и закъуэ мыхъууи, псом щхьэкӏи солъаӏуэ мамырыгъэ, узыншагъэ, фӏыуэ цӏыхум я гум илъыр къехъулӏэну. Сэ сыадыгэщи, адыгэхэм нэхъ зыхузогъазэри ара щӏыжысӏэр. Сыту фӏыуэ адыгэу, сыту фӏыуэ адыгэну жызоӏэ сэ. Зэпымыууи мис абы куэд илъщ, куэд, мыхьэнэ куэди илъщ абы. А гупсысэкӏэ уиӏэу, нэхъыжьым узэрыхущытыныр, нэхъыщӏэм узэрыхущытыныр, бзылъхугъэм узэрыхущытыныр, пщащэ, щауэм, абыхэм я зэхущытыкӏэр, зэманыр жырщи, Зыгъэщащэр гугъущ, абы екъутэр цӏыхум и хьэл-щэныр, жиӏащ. Иджы зы лъэныкъуэкӏи къапщтэу щытмэ, гугъу хъуа. Укъыкӏэрымыхуу зэманым удебакъу, удэбакъуурэ уи хабзэри пӏыгъыу абы кӏэлъыпхьыныр. Гугъуэ къапщтэу щытмэ, зэманым укӏэлъыжэн хуей мэхъу. Гъащӏэм укӏэлъыжэн хуей мэхъу, ухэпсэукӏын щхьа, псори зыхуей хуэбгъэзэн щхьа. Аращи, модрейр уи хабзэр пӏыгъыу мыуэду къыпщыхъуу щытмэ, пхуэхьынукъым. Зы илъэс пхуэхьын, илъэситӏ, илъэсипщӏ, тӏощӏ пхуэхьын, ауэ ар моуэ къапщтэрэ адыгэ уанэм хуэдэу шым теплъхьэрэ ушэсу щытмэ, нобэрей зэманым ухэпсэукӏыфынущи, апхуэдэу хэпсэукӏын лъэпкъыфӏ, лъэпкъ дыщэ Алыхьым дищӏ. Тхьэразэ пхуэхъу, Анзор, псалъэ дахэу жыбоӏэ. Ари ди гуапэ хъуащ щхьэ нобэ дызэрыхуэзар Анзор фи интервью тӏихауэ. Куэду Тхьэм дынолъэӏу, фи мурадыфӏхэр Тхьэм йохъулӏэ псори, фи мурад дахэри Тхьэм yani гуфӏэгъуэкӏэ псори фыщытыну Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу.